kannski svolítið hrættu við þessa samkeppni. Þennan hinn Jóns. Heimsótt dagsins í þetta sinn hjá Jón Atla Helgasyni. Jón Atli er einnig þekktur sem Sexý Lazer, plötusnúður, tónlistamaður og hárdoktor. Við tókum stutt viðtal á meðan við fengum klippingu til að heyrum líf hans og daga í Kaupmannahöfn. Já, ég heiti Jón Atli Helgason, hárgreiðslumaður og tónlistamaður. Flutti til Kaupmannahafnar fyrir 10 árum síðan, held ég, cirka. Út af því að ég ætlaði að flytta til London. Þannig að ég var búin að leigja út íbúðuna mína. Allt í einu einhvern veginn á leiðin til London, ekki með vinnu, ekki með stað til að vera og einhverlega versta borg til að flytja í á hans að vera með plan. Þá datt mér í huga að ringi Karlsberg Björke sem er hérna vinur minn sem ég gerir tónlist með hérna og hef DJ stundum með. Og segi hérna á ég að flytta til Kaup. Þá segi hann, já, ég er hérna með hárgreiðslustofu kontakt og bara með fullt af DJ gigum hérna gegnum mig. Komdu bara. Ég tók bara með mér eina ferðatösku og kom til að prófa. Síðan hef ég bara ekki farið heim. Ef ég ætti að reyna að velja borg til að búa í annars stað, eða þú veist að ég get ekki valið betri borg til að búa í eins og staðan en núna, þetta eru uppáhalds borgir mínir. Ég hef aldrei verið neitt í þessu Íslendingadæmi. Ég er ekki svona gaur sem flutti til Köpen og fór í Íslendingapartí og grillaði SS-pulsur, þú veist ég aldrei gert það. Ég átti nokkra danska vini áður en ég kom og var einhvern veginn búin að byggja mér upp með danskt network en ég á líka mjög góða vini sem hafa flutninga eins og Gísla Galdur til dæmis og hérna og það eru margir góðir vini sem voru hérna fyrir þannig að ég hef einhver sambandi við þá náttúrulega en aldrei komið í Jónshús þá ég heiti Jón ég kannski svolítið hrættu við þessa samkeppni þennan hinn Jón sem er einhvern veginn en ekki að supporta hann alltaf frægur sem maður skýti nú aðeins á Jónshús nei, þetta eru allt gekk sko, ég bara aldrei komið með hann sko. Við þökkum Jóni fyrir klippingu og spjall um að vera Íslendingur í Kaupmannahöfn